Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Ini anu ya, sapi. Ayo, loca', loca', loca'. Loca'. Ta' loca' la, ta' arapa. Jhâlân, wah. Dur. Kok soro cè' pagghânteng dâ' iyâ. Atagi mon tadi dâ' iyâ. Hei, acen, acen, ka adâ'. Bos. Bos. Hah? Hah? Iya, terus. Terus. Iyâ, ta' bârâ bâli, Ji. Ta' bârâ bâli, kan, kata-kata lagu ya. Abbhu, ta' ngatèla kok. Sapa rè kèna?